Nih bro, ini strike pertama kita ya. Ini strike pertama kita. Ini dia bro. Ikan limat strike pertama kita. Oke, kita lanjut lagi bro. Oke bro, nah ini sudah kita ganti yang umpannya semuanya menggunakan ikan kecil tadi. Jadi sekarang kita akan pulang, besok kita akan lanjutin lagi. Oke, jangan lupa like dan subscribe video saya ini ya bro. Oke, sekarang kita let's go pulang dulu. Oke bro, selamat pagi ya. Ketemu lagi dengan saya. Nah kali ini kita akan melihat pancing yang sudah kita tancapin tadi malam ya. Semoga hasilnya memuaskan. Oke, let's go. Wis, oke bro. Yang ini kelihatannya strike ya. Coba angkat. Oke bro. Ini ikan baung ya bro. Hah? Mantap bro. Strike pertama kita besar. Oke bro, itu kelihatan strike ya. Nih, ikannya sudah mati ya, karena lama. Mantap bro. Oke bro, itu kelihatan strike lagi. Ini bro, ikan patik, anakan baung. Oke bro, jadi inilah hasilnya dari pancing yang kita tancapin tadi malam ya. Cukup lumayan besar, ada 3 ekor nih. Oke bro, sudah saja lah ini
acara mancing kita dan ketemu lagi di video-video saya selanjutnya. Oke.